une foi parfaite. C'est ce que nous ni voulons. ukwizera gutunganye n'ibyo dushaka. Ubu turakoranye kugira ngo twizere umwami wacu Yesu. Ceux qui sont malades et Raba abagwaye bose nous avons consacré ce service tushikanye iki gikorwa c'Imana à prier pour les malades. kugira ngo dusengere abagwayi Chanter nk'uko byaririmbwe quand Jésus est ngo igihe Yesu yaza. qu'il soit maintenant parmi nous. Ubu rero abe hagati muri twebwe kuno mugoroba kandi akize abo bose bagwaye, abo bose bagwaye ubitange mwami, mu gihe turamuye amaso turaba wewe, uduhe ijambo ryawe, uduhe ukwizera, turabisabye mu izina rya Yesu kandi turabigushimira, amen. Quelqu'un a déposé Umuntu de lunettes. yagarukanye amarori, Celui à qui elles uwo appartiennent peut venir. nyeneyo arashobora kuza kuyarondera. Maintenant, Ubu rero je sais que beaucoup doivent rentrer chez ndabizi ko benshi bategerezwa gutaha muhira iwabo ku gihe kuko bategerezwa kuja gukora ejo. Pour l'instant, je Ubu voudrais nashaka kuvuga mu ncamake, et ensuite hanyuma prier. ndaza gusenga. J'ai reçu beaucoup Naronse na telefone cyane na cyane cyane ku bijyanye n'abagwaye, nk'uko umwami wacu Yesu akiza mu buryo bw'igitangaza indwara. Nous avons Dufise service divin. twatunganije igikorwa c'Imana ku bijyanye no gukira kw'indwara kugira ngo dushobore gusengera bose. Eh bien, nous savons Turabizi yuko umwami ni wa wundi et nous savons kandi turabizi yuko arakiza abagwaye. Ibyo ndabyizera kandi ndizera ko birasezeranijwe uko bitondetswe muri Bibiliya. Ntidushobora kwigisha ubutumwa bwiza bwuzuye tudashizemwo ugukiza kwa Kimana. je vais donc rentrer chez moi aujourd'hui. Ndaza gutaha muhira inyuma ya kino gikorwa, hanyuma Dieu le veut. umwami abikunze tuzoba turi ngaha kandi kwa Mungu ukurikira kubwo igikorwa c'Imana. Nous ferons de notre mieux. Tuzokora uko dushoboye, Dieu le veut. Nous reviendrons. umwami abishatse tuzogaruka tubinezererewe. Maintenant, frère Nevel, Ubu rero mudata Neville, umwami aguhezagire. maintenant, si Ubu quelqu'un est curieux niba hari umuntu ashaka kugira ibyo amenya, de uyu ni umwana muto w'umukobwa wa Collins, en train de mourir yariko arapfa et le Seigneur kandi umwami guérit. yamukijije. Le père et la mère Nyina na se ont prié et le Seigneur basenze, umwami aramukiza. et le spécialiste lui-même de Umuganga akomeye ubwiwe nawe nyine ntiyashobora kwizera yuko ikintu nk'icyo gishoboka, mais il a renvoyé ariko complètement guéri. yamurungitse ko yakize neza. Nuko niko Yesu yaje, Pouvoir kandi ubushobozi bw'umugwanizi bwasanganguwe. maintenant, Ubu rero je voulais de ndashaka gusaba umuntu aririmbe iyo ndirimbo, hanyuma igihe nariko ndinjira iyo ndirimbo ariko iraririmbwa. Mbega ibyo si iby'igitangaza, un cantique merveilleux. indirimbo nziza cyane ngo igihe Yesu yaza, ngo igihe Yesu ashitse yashika. Ubwo rero abantu benshi bafite urugendo rurerure rwo gusubira inyuma. Ndanezerwa yuko mwaje Pour entendre la kugira ngo parole du Seigneur. mwumvirize ijambo ry'umwami. Rero Je vois igihe ibyo ndabibona, envie de tout mettre en œuvre. mbashaka byose kubikoresha. Murabona rimwe na rimwe Le diable essaie umugwanizi de me agerageza kunyemeza, akambwira ngo nta muntu n'umwe, ne pense à ngo toi. namwe akwiyumvira ko, Tu n'as pas d'amis. ngo nta mugenzi ufise hano ku isi, n'ibindi n'ibindi. Murabizi Mais tentation, nanjye ndafise ukuntu ngeragezwa, nibyo ntegerezwa kurengana ibingerageza. Ariko ndashobora kubwira umugwanizi nkambwira ati none aba bantu bose baza bavuye kure kugira ngo bumve ijambo ry'umwami bimeze gute, n'ibindi n'ibindi.
hanyuma Encore quelqu'un est venu. hari uwundi muntu yaje atizera ibyo gukwa Imana ikiza indwara, hanyuma aravuga ngo ibyo yigisha hariya ku bijyanye no gukiza kw'Imana ibintu byose novuga ku bijyanye n'ibyo ni uko ibyo sindabyizera. Hanyuma Quelqu'un d'autre. uyundi nawe aravuga atumviriza Je peux t'amener ati ndashobora kukuzanira ndashobora kujana hariya i Ekroni kugira ngo ndakwereke umuntu une femme. umugore yariko arapfa yicwa na kanseri, Saint-Esprit hanyuma mpwemu yera arabihishura, hanyuma uwo mugore yarakize neza. encore une autre. hanyuma hakurikira uwundi afise kanseri mu mushishito, hanyuma arabwirwa ngo uku ni ku mwami avuze ngo nabeho, kandi yarakize. Alors, Rero ils ont pensé. bariyumviriye ati nubwo ababanyi bose mu babanyi bose hari uruja n'uruza abantu baguma bahimbaza Imana, hanyuma uwo mugore nawe yarakize neza. Il ne fait pas seulement son propre travail. Ntakora igikorwa ciwe gusa, ahubwo akora n'ivyo babanyi nabyo. Aba umuganga yari abizi ko afise iyo kanseri Est complètement guéri. kandi yarakize neza, nibyo Je ne peux pas l'expliquer. ntashobora kubisobanura, ariko ikibazo cyari iki: mbega ibyo bintu hari insiguro yabyo ihari? Murabibona igihe kiriya gihe kera, igihe umwami Yesu yakiza impumyi, nta kintu na kimwe bari gushobora kuvuga kuko iyo mpumyi yari hagati ngaho nk'igishinga ntahe. Uko niko bimeze ku ibyo bintu byose bishika. Imana mbega iracyazura abapfuye hano. Hari umugabo yazutse avuye mu bapfuye. Mbega Imana yakiza abagwayi hano. Hari abantu benshi cyane bakize. Ni ndiho akomeye, sinarindi akomeye, ariko ni ndiho akomeye. Misi yose aba ahari ahantu hose, wa wundi ejo hahise uyu munsi, kandi ni wa wundi bibe bidashira. Maintenant, nous allons Ubu rero tugiye gusoma Bibiliya ihezagiye, partie kandi que vous igice cyo muzi mwese, hanyuma ndaza gusengera abagwaye. Je voudrais Nashaka que nous lisions yuko dans l'Évangile, dusoma mu butumwa bwiza bwa Mariko le chapitre 11, igice cya 11 verset ku murongo 22. wa 22. Marc 11. Mariko 11 umurongo wa 22. Vous connaissez ce passage. Mwese murazi iki gisomwa, Il y a là une parole. aho hari ijambo ryiza ry'igitangaza. Jésus leur répondit. Yesu aramwishura Ayez foi en Dieu. arabwira ati mwamane ukwizera Imana. Je vous le dis en vérité. Ndababwira ukuri Celui qui dit à cette montagne, yuko umuntu wese yobwira uyu musozi ati shinguka utabwe mu kiyaga, et qui ne doute pas ntabikekeranye mu mutima, que ce qu'il, ariko akizera yuko icyo avuze gikorwa, pour lui aussi cela. ngo azokibona. C'est pourquoi je vous dis, Nicyo gituma mbabwira yuko ibyo musenga canke dans la prière, musaba byose mwizere yuko mubihawe, kandi ibyo by'ukuri muzobibona, ngo muzobihabwa. Umurongo wa 25, kandi nimwahagarara musenga, nihaba hari ico mupfa n'uwundi mukimuharire, kugira ngo so wo mw'ijuru nawe abaharire vos grandes ibyaha byanyu. Verset 26. Umurongo wa 26, Ne pardonnez pas. ariko nimutaharira abandi, na so wo mw'ijuru ntazobaharira ibyaha byanyu. Seulement, ici nous voyons Gushika hano gusa turabona la foi yuko ukwizera intégrée gushigwa pardon. mu kigongwe. Comme je l'ai déjà dit, Nk'uko namaze kubivuga, ishengero amenez ritegerezwa kuzanwa kubona ubushobozi bwari mu ntumwa buriko burakora hagati muri twebwe. Ibyo nivyo dufitiye inzara, ibyo nous voulons en voir davantage. nivyo dushaka guma tubona. Nivyo Nous serons tous bénis. twese twohezagirwa n'abandi bagahezagirwa. Rero Yesu ntiyakoresheje ubushobozi bwiwe ku bwiwe bwite, ariko yabukoresha ku bw'abandi. We yari ngaho abereye hico. Murabibona, nico gituma
Si quelqu'un dit, nimba umuntu avuze j'ai ngo cette puissance, adafise ubwo bushobozi tombera-t-il malade? Bien sûr. ngo mbega azogwara, yego azogwara, nibyo. Quand le Seigneur muraba igihe umwami Yesu yazura umwana w'umupfakazi en effet w'inayini porté yari yikorera indwara zacu, uko niko byanditswe et il s'est ngo yikoreye et l'a byose ôté, abikuraho, passé par tout aca ce qui mu peut nous bintu byose bishobora kudushikira pour être le bon. kugira ngo abe udusabira mwiza. Nk'akarorero, Lorsqu'il a parlé à la femme, igihe yabwira umugore hafi y'iriba n'ibindi, ndizera buri jambo ryose ry'Imana est la vérité. yuko ari ukuri. Les critiques ne le croient pas. Abanegura bo ntibabyizera. Umwe muri bo yaravuze umunsi umwe Que ngo Jésus igihe Yesu yarungika abigishwa biwe kurondera ya ndogobwe n'icana cayo, l'avait déjà ngo préparé. yari yamaze kubitegura. Oya byose byari byagenye uko n'Imana. Nk'akarorero hano, Frère Dao, mwendata Dao tombé malade. yagwaye, nimurabe Quand il m'a été révélé igihe nahishurirwa yuko azokira qu'il reviendrait, kandi ko azogaruka mu gikorwa c'Imana, nimurabe il ne pouvait plus voir. Non, c'était très ntiyari akibona. Murabona byari bikomeye pour lui, kuri we, mais c'était une réponse. ariko yari inyishu yiwe. Il était déjà sous Yari yashyizwe muri bomboni bamuha mais il a été dit umwemu, à la réunion. nta byizigiro byari bigihari, ariko haravuzwe ngo azogaruka mu makoraniro uzomwakira, kandi ibyo niko byagenze. Nabibwiye abana bawe kandi Imana yarabisohoje. Nguko Un tel frère, bien umwene data nk'uwo mukundwa yicaye hano uyu munsi, kandi ibyo ntitwari twabyumvikanye ko mbere y'igihe, ariko ni Imana yabihisemwo uko yo ikora ibintu byose mu buryo bubereye. Ubu rero abanegura baravuga ngo igihe Yesu ngo yafatanga imikate 5 gakagabura 5,000 ngo byari ibikate binini gose. vous dire ceci. Ndashaka kubabwira ibi, agahangu gato niko kabizana mu kadobo, murabibona. Mais les critiques Ariko abanegura misi yose bazoka babona ikintu s'excuser. kugira ngo bikuremwo, kugira ngo ntibizere. Rero ibyo nta kintu na kimwe bihindura ku ijambo ry'Imana, murabizi. Nous voulons maintenant Ubu rero turashaka tuvuge ku kwizera, tuvuge uburyo bwiza bwo kwizera, ukwizera gutunganye. Ico ni ikintu gihambaye, kandi dans la Bible, muri Bibiliya nous est dit turabwirwa yuko ukwizera vient kuza kuvuye ku byo twumva biva mu ijambo ry'Imana. la foi vient Ukwizera kuza uri kumviriza ijambo ry'Imana. Ntushobora gukizwa udafite ukwizera. Ukwizera ni ikintu kiba muri mwebwe, gikorwa n'ubuntu bw'Imana mu gihe muri ko mwumviriza ijambo ry'Imana. Ubu rero nshaka kubazanira ibyo bintu byose kubwo kwizera, kugira ngo mube mwiteguye kubwo agace k'amasengesho. Mutegerezwa kwizera yuko Imana iri ngaha kihari, kandi yuko ari iyihemba abo bayikurikira bakaza kuri yo bakayikurikira. Atakwizera ntibishoboka kwimbara Imana. Murabibona, biciye kwizera, murabizi, biciye kwizera niyo mumenya ko Imana ihari kandi ko iri ngaha, kandi kubwo kwizera niyo mushobora gufatira Imana ku majambo yayo. Murabibona, ibintu byose woshobora kurabisha imyumvire dufise ntibikiri ukwizera. Umuntu aje ku Mana ategerezwa kwizera yuko Imana iri ngaho, kandi ategerezwa kuba yiteguriye kumva ijambo ry'Imana. Mutegerezwa ubwa mbere kwizera yuko iyi Bibiliya ari ijambo ry'Imana, hanyuma mutegerezwa kuza ku Mana nk'uko bihuje n'ijambo ryayo. Muribona, ibintu byose ijambo ry'Imana rivuga nibyo kure. Ikintu gihushanije n'ibyo ni kinyoma. Aburahamu yizeye Imana kuko ijwi ry'umwami ryari ryamubwiye, arumva, arindira imyaka 25 kugira ngo isezerano rigumwe uko yizera Imana. Ntiyaretse ngo azimizwe no kutizera,
ku bijyanye n'isezerano ry'imana, ariko ahubwo yabandanije gukomezwa mu kwizera abizi yuko imana ishobora gusohoza isezerano ikarisohoza ngo ehe amajambo yo kwizera atihenda atananigwa muri ayo ijambo ritihenda ryo kwizera ryo dushobora gushingira ko Imana yasezeranije. Murabona mu Baheburayo 11 turabwirwa yuko ukwizera ngo ni ibifatika ibintu bifatika by'ibintu twizigira. Abantu bamwe ntibaronka gukira indwara kwabo kubera ko biyumvira yuko ukwizera ngo ni ikintu kidahari. Kwizera si ikintu wibaza ko kuba gihari ngo wemere. Ukwizera ni gifatika, ni urubuto. Nimurabe, nimwumvirize mwitonze. Ukwizera si ibintu ushobora kwibaza gusa, oya, ahubwo nibifatika bihari nk'uko n'imyumvire y'umubiri wanyu ihari. Nk'ubu nk'akarorero, uburyo ijisho ryanje rinyereka ikintu, uburyo ikiganza canje gishobora gufata ikintu, biba bihari. Ni nako bimeze ku kwizera. Ukwizera ni ibihari bifatika, atari ibintu umuntu yibaza, atari ibintu igihe urumviriza umuziki igituma wumva kirakubwira ibyo ari byo. Muribona, ntushobora kubigira ukundi wobivuga kiretse nyine uko bimeze. Ni nako rero bimeze ku kwizera. Ukwizera muraguhabwa kandi nta kintu na kimwe c'amayobera kirimo. Oya, nimwumvirize, bijanye no kuba iyi ni inyigisho ikomeye yimbitse hano. Ni ikintu muba mufise muri mwebwe, si ibintu muba mwibaza, si ibintu muba mwemera, ahubwo murabifise. Ni ibintu bifatika bihari kuri mwebwe, nk'ikintu ico muba muriko murabona, canke nk'uko muba mwicaye mu modoka muba muriko muratwara. Ubu mwicaye mu makoraniro hano, ni ibintu bifatika bihari byuzuye, ni ibintu bihari, si ibintu muriko muribaza gusa, ahubwo ni ibintu bihari. Kandi ibyo rero mwabihawe no kumva ijambo ry'Imana, biciye ku kumva ijambo. Aho niho ashimikira ukwizera gutunganye. Uko kwizera rero ni kuri mu muntu, ni kuri mu idini, ariko ukwizera kuba gushimitse kuri mu Mana. Murabibona, ukwizera kuza mukumva ijambo ry'Imana, atari ku bijyanye n'ibyo uwundi muntu yavuze canke akora, ariko ku bijyanye n'ibyo Imana ivuga mu ijambo ryayo. Iravuga ngo ijambo ryose ry'umuntu ribe ikinyoma kandi iryanje ribe iry'ukuri. Rero ni isezerano ry'Imana, kandi kuri benshi bafise ibintu bibaza gusa hanyuma ntibabone itandukaniro. Hategerezwa kuba urubuto, hakaba igifatika. Murabona, hategerezwa kuba harimo ikintu cy'ukuri gihari. Murabona, igihe murabye ku giti cyangwa nk'akarorero, iyo muteye urubuto, igihe icyo gitegwa gitanguye gukura, muramenya icyo mwabibye, icyo mwateye. Ni nako bimeze hano ku bijyanye n'ijambo ry'Imana. Murabona, birahungabanya cyane, kuko buri gihe ijambo ry'Imana ririshura ko ari ry'ukuri, nibyo. Kandi Imana ishaka yuko mufata igihagararo cyanyu mu ijambo ryayo. Nta kintu na kimwe ikora ihushanije n'ijambo ryayo.
Dieu nous ramène à sa parole. imana itugarukana ku ijambo ryayo. Rero ibikurikira ni uko ubwo butumwa, ubwo kwizera kuza kuvuye mu butumwa buva mu ijambo ry'imana. Ubu rero ukwizera ni igihari gifatika. Dans l'Épître aux Hébreux, Mu baheburayo twasomye icyo ari cyo ukwizera, kandi n'abagufise icyo bagukoresha, abari bagufise icyo bagukoresha. maintenant, Ubu rero veut se manifester, imana ishaka kwigaragaza, mais ariko il doit d'abord, itegerezwa ubwa mbere gukora, kureba uko kwizera muri mwebwe. il ne faut pas que vous fassiez quelque chose. Si uko mugira ikintu mukora L'autorité. mutabifitiye ubwo bubasha buva mu kwizera. Maintenant, Ubu rero je veux ndashaka que vous compreniez réellement yuko mutahura neza ibyo, kuko l'Église ishengero s'élever ritegerezwa kuduga mu bushobozi bw'imana. Ubu turi hafi cyane, hafi y'iherezo, kandi ishengero ritegerezwa kwakira ibintu by'ibwina by'imana, doit y avoir ariko hategerezwa kuba ukuduga mu bushobozi bw'imana. maintenant. Ubu rero Si quelqu'un dit umuntu avuze ngo mwenda taburanamu ngo est la lumière, mbega uwo ni umuco, murabizi ijisho ryanjye rirabishingira intaye yuko uwo ari umuco. Rero je ndaraba je la regarde. ndaraba uwo muco, mbega no kwenda gute izi ngingo z'imyumvire mubiri wanje rinyereka ibyo mbona n'ibyo numva n'ibindi. Ariko ngaha bijanye no kuba ari ibintu byo mu buryo bw'impwemu. Ijambo ry'Imana niryo ribishingira intahe, La saisissons. turabifata mu kwizera, hanyuma tukamenya ko bimeze uko nyine. C'est ainsi Uko niko umwami avuga atuvugira, kandi kuri twebwe ni uko nikoraho agize. Nibyo si ibyo uwundi muntu avuga, ariko nibyo imana ubwayo ivuga mu ijambo ryayo. Kandi sarment porte le fruit umuzabibu ugira ivyamwa ishami rigira ibyamwa by'igiti. Urabona, imana ntikeneye abantu bafise gahunda zabo, amadini yabo, imigwi yabo. Oya, imana ikeneye umuntu w'igiti ciwe, ikoresha umuntu wese w'igiti ciwe, abafise uko kwizera, ibifatika byo kwizera, badafise ukwemera gusa ibintu, ariko bafise ukwizera gutunganye. Ni ibyo nivyo nshaka kuvuga, ko ukwizera gutunganye atari ukwemera gusa. Eh bien, vous dites comme Muravuga rero none ati gute uko kwizera twakugira gute? Rero prouve ivyo bigaragaza mu byo mukora, vous avez la foi, nimba mufise kwizera cyangwa atako mufise. bien sûr. Nivyo Voyez cette foi murabona, uko kwizera gutunganye tout droit à Dieu. kubagarukana neza ku Mana. Nta kundi kuntu mwobigenza kiretse kugendera mu nzira zayo, mufatira Imana mukayifatira ku ijambo ryayo. Igihe Entrez dans la ligne de prière. mwinjiye mu murongo wo gusengerwa, muramenya isezerano Imana yatanze. Murabona Ce que les ibintu byose, izi ngingo zacu z'umubiri dufise, ibyo zitubwira ni ibintu bihari by'ukuri hano nyine mu bintu byo mu buzima busanzwe. Ibintu byose ijambo ry'Imana rivuga une supposition si ibintu byo kwibaza gusa cyangwa kwemera, ariko ni ubushizi bw'amanga, nibishinze ni ukwizera gutunganye gushingiye ku masezerano ku jambo ry'Imana. ce n'est pas ce que Murabona, si ibyo ujya muntu kanaka cyangwa undi avuga, ariko ni ubushizi bw'amanga ntakuka buhari bwo kwizera, kubera yuko ni Imana yabivuze. Nibyo que la foi, ukwizera, vraie foi, ukwizera nyakuri est fondée sur la parole. kuba gushingiye ku ijambo ry'Imana, kubera kuri mu ijambo ry'Imana. Ibyo ni ibintu by'ukuri. Nk'uriya mugore ku iriba Elle a appris. yarabimenye, arabyemera, La femme hanyuma avait uwo le flux. uriya mugore yarava amaraso, Si seulement nawe yaribwiye ati iyaba gusa nokora ku mpuzu ziwe. Murabona, la foi parfaite prend ukwizera gutunganye gufatira Imana ku ijambo ryayo, uko kwizera gutunganye kuremwa na mpwemu yera. eh bien, cette Rero même foi ni uko kwizera nyine gutunganye ne touchera. niko kuza kumukora ko ubu C'est d'une telle ni uko kwizera nk'uko uko niko dukeneye. Or, nous voyons
kandi turabona yuko abigishwa ntibagize uko kwizera mu buryo bwihuse ubwo nyine nibyo Kristo yagendana nabo ariko hanyuma Kristo yaje kuba muri bo ni nyuma yaho niho bagize uko kwizera gushikamye biciye kuri mwemu yera ubu rero mwobaza ati nibyo ngo bari bafise kwizera gutunganye turabibona kuri wa muhungu atashobora gukira uriya se wiwe yagiye kuraba Yesu aramubwira ati ngo abigishwa bawe ntibashoboye kumukiza murabona hanyuma mu nyuma baje kumubaza ati ni kubera iki none tutashoboye kumukiza Yesu arabishura ngo kubwo kutizera kwanyu murabona ngo kubwo ukutizera kwanyu bari bafite ubushobozi Yesu yari yabahaye ububasha ariko ntibari bafise ukwizera guhagije kugira ngo bakoreshe ubwo bubasha murabona ubwo bushobozi bategerezwa gukoresha ubushobozi bufatanije no kwizera kuko uko niko konyine ibintu bishobora gukorwa murabona ibyo nshaka kuvuga birakwiye yuko haboneka ukwizera haza ukwizera rero turabizi ibishobora gushika biciye kuri uko kwizera ariko dutegerezwa ubwa mbere kugira uko kwizera imbere y'uko ubushobozi bw'Imana bushobora gucigwa mu bikorwa ngibyo iby'ishengero rikeneye uyu munsi ukwizera gutunganye kuremwe n'ubushobozi bwa mwemu yera ukwizera yuko ibintu bihambaye bishobora gushika ukwizera gutunganye kuremwa na mwemu yera gukorwa na mwemu yera hanyuma ubwo tugendera muri uko kwizera turabizi kandi dushobora kuvuga ngo mu izina rya Yesu Kristo haguruka tambuka kuko uko niko mwamavuze kandi ibyo bitegerezwa kuba nimba ukwizera gutunganye nibyo amamiliyoni y'abantu arashobora guhagarara ngaho ntimugire ubwoba nimba mufise uko kwizera gutunganye Yosuwa murabe yahamagaye abakuru b'Abisirayeli yarabizi abizi ko isanduku y'isezerano iyo umwami yategereza kugarukanwa mu bwoko bw'Imana mu mubabaro wiwe yatanguye gusenga mu gihe rero yariko aragwana naho yarategetse ngo izuba ririhagarare n'ukwezi guhagarare byagenze uko nyene ivyo byarakoretse kubera iki ivyo byari bikwiye ko bishika yavuze yabivugana ukwizera abibwira mu kwizera kwari ukwizera gutunganye kandi izuba n'ukwezi ntibyanyiganyize umunsi wose kubera iki umuntu aho yavuze avugana ukwizera kandi ivyo byarabaye ubu rero nimurabe ukwize izuba ryahagaze mu kibanza n'ukwezi guhagarara mu kibanza kwako ibyo byari biki kwari ukwizera gutunganye gufatira Imana ku ijambo ryayo kandi rigashira mu ngiro ibyanditswe rigakora ibyanditswe ibyo byarabaye ubu rero benshi baravuga ngo none two hamwe muyera gute no kwishura gusa ati naramuronse yaraje kuri jewe asuko tuzi agace gusa kuko ibintu bikorwa ariko tugira umwimenyerezo tukaba mu bushobozi bwa mwemu yera kandi icyo cyo kinyamukuru ni murabe Yesu yahaye abigishwa biwe ububasha ku nkomezi zose z'umugwanizi kugira ngo bakize ingwara z'uburyo bwose kugira ngo birukane amadayimoni n'ibindi raba
hanyuma nyuma yaho baraza baramubaza ati none ni kubera iki le faire. tutashoboye kubikora Eh bien, voyez, la parole leur a dit, murabona ijambo ryarababwiye ngo ndabahaye ububasha Amen. amen Je vous donne. ngo ndabahaye ubushobozi Ils avaient la puissance. bari bafite ubushobozi Mais ariko ils n'avaient pas encore la foi. ntibari bwaronke ukwizera kugira ngo iryo jambo babwiwe barikoreshe ibyari muri bo murabona ibyo ashaka kuvuga yesu Était la parole. yari ijambo kandi yari afite ukwizera kugira ngo En action. abishyire mu bikorwa ubu rero sindabizi Ce qu'elle représente pour vous. icyo mwe ribereka ariko icyo ngicyo rikora byose muri mwebwe murabona yari afite ukwizera yari afite ububasha Il a dit, ariko je ne peux rien. nubwo biri uko yaravuze ngo nta kintu na kimwe nshobora gukora jewe ubwanje nigeneye murabona yari ijambo Et il le savait. kandi yari abizi yari yashyize ukwizera kwiwe mu mana La parole de mu Dieu ijambo ry'imana murabona était bien la parole. yari we jambo Et il le savait. kandi yari abizi Avait prédit. kuko ijambo ryaravuze imbere y'igihe ibyo yari agiye kuzokora kandi ibyanditswe Annulé. ntibishobora gukugwaho ntibishobora kumanyugwa ariko byose byategerezwa gusohoza Si yashobora il pouvait le faire, kubyizigira yaba nimba yarabikora ni kubera ko imbega natwe tutokwizigira ku byo imana yatusezeranije voyez, murabona avait la foi. yari afise ukwizera nicyo gituma ibyo byasohoza nimba muri abizera En être autrement, nta kundi kuntu byogenda si la foi est active. kiretse ukwizera kuriko kurakora nta kundi kuntu byogenda ukwizera kuba kuriko kurakora kuko uko niko byanditswe ngo ibyo bimenyetso bizokurikira abazuba bizeye murabona ibyo nshaka kuvuga Nous avons confiance en Dieu. tufitiye icyizere imana murashobora gusoma muri yohana wa mbere Dans 1 Jean chapitre 3, yohana wa mbere igice cya gatatu umurongo wa 21 si nous ngo nimba imitima yacu itadutsindisha confiance, tugira icyizere dushyira amanga imbere y'imana tugira umunezero tugira ubushizi bw'amanga murabona nimba ari ikintu mwakoze kibi pas confiance en Dieu. nta mugire icyizere imana ntufite ubushizi bw'amanga mutegerezwa ubwa mbere kubishyira muri gahunda kuko ibyo nibyo bibatsindisha ariko nimba atakintu na kimwe kibatsindisha nimba atakintu na kimwe gihari hagati yanyu n'imana ubwo rero murashobora gusaba mugasaba icyo mushaka kandi ibyo murabihabwa Il suffit de croire. bibahagije gusa ko mwizera kandi ibyo bitegerezwa gushika murabona mutegerezwa Foi en votre action. kwizera ibyo mukora mutegerezwa kwizera ijambo ry'imana murabona yesu yarabizi mu gihe ciwe Il pouvait dire, kandi yashobora kuvuga David n'a-t-il pas prédit ati mbega dawidi ntiyavuze muri zaburi mbega abantu ntibabivuze imbere y'igihe il était murabibona yari umutsima w'ubugingo yari igiti cy'ubugingo yari wa wundi il était le commencement et la fin. yari intango n'iherezo yari ndiho akomeye ahambaye yari afite ukwizera gutunganye nka mesiya yasinzwe muri icyo gihe La parole a été ijambo révélée. ryarahishuwe riragaragazwa igihe ijambo rero ryinjiye muri mwebwe ritegerezwa naryo kugaragazwa nimba mwizera murabibona kuko ku kwizera nyine kuba kuba muri mwebwe kuko iryo jambo nyine riba riba muri mwebwe murabona nshaka kubereka icyo by'ukuri ukwizera icyo ari cyo Il n'y a plus d'ombre alors d'un doute. ntihabakirimwo na gatonyi ku byo gukekeranya igihe muri abahungu n'abakobwa b'imana kuko muri yesu kirisito Fils de Dieu, nk'abana b'imana parole de Dieu, ijambo ry'imana ryarigaragaje kandi ryarasohoje yesu yaravuze ngo nimba mutanyizera les œuvres, mwizere ibikorwa byanje basi murabona ibikorwa byari ibimenyamenya byabaye c'était des... yari amasezerano y'ijambo yo muri icyo gihe rero Nous le voyons maintenant, turabibona ubu rero cette époque. ku bijyanye na kino gihe yesu Alors dire, yashobora kuvuga
akavuga peut me montrer si kiriya gihe kera akavuga ngo ninde yonyereka yuko ubuzima bwanje cyangwa ibikorwa byanje bidashingira intahe ibyo mesiya yategereza gukora yuko bitashitse ibyo mesiya yategereza gukora ko bitashitse muribona. hanyuma yarabandanije aravuga ngo ibikorwa nkora namwe muzobikora, ngo igihe gito isi ntizosubira kumbona ariko mweho muzombona. murabibona, ari muri twebwe. nimurabe, Yesu aravuga ngo data yandungitse ari muri jewe kandi uwaturungitse ari kumwe natwe. murabibona, ni ikimenyamenya cyanditswe, ikimenyamenya cyo mu byanditswe yuko amajambo ya Yesu arayukuri. ibyo bimenyetso bizokurikira abizeye, bizokurikira abizera. murabona, ni gute mbega mushobora kuvuga ngo murabizera hanyuma mugahakana ijambo? ni gute mushobora kuvuga ngo murabizera hanyuma mukihakana ijambo? ntibishoboka. oya, niko biranditse ngo ibimenyetso bizokurikira abizera, kandi ibyo rero nyine biba bimaze gushikanwa neza. niba mwizera by'ukuri, atari ukwizera kw'igikorano ariko ukwizera kuremwe na mwe mu w'Imana ubwiwe. ubwo rero amasezerano ategerezwa gusohoza koko ni ijambo ry'Imana. mbega sinavuze uburyo dutegerezwa kwiyambura ibindi byose kugira ngo tugamburukire kugomba kw'Imana, kugira ngo ijambo ry'Imana rishobore gusohoza mu buzima bwacu. nibyo ijambo riragaragazwa, ishengero ritegereza kudoga rigashika k'urwo ruhagararo kugira ngo ijambo ry'Imana rishobore gusohoza muri ryo. murabona, umuntu wese ahakana ijambo ry'Imana ni umubeshi. ijambo ryonyine niryo niko kuri. nibyo ibyo Bibiliya byose ivuga biba ari iby'ukuri kandi bihoraho, biba bikoretse ibihe byose. nibyo mbega Yesu yavuze iki muri Yohana 15 ngo nimwaguma muri jewe amajambo yanje akaguma muri mwebwe, mwoshobora gusaba ibyo mushaka kandi ibyo muzobihabwa. murabibona, yarazi uwo ari we kandi yarase ukwizera kwari kwarimwe, kandi yaravuga ngo nimwaguma rero muri jewe amajambo yanje aguma muri mwebwe, murashobora gusaba icyo mushaka kandi ibyo muzobihabwa. murabona, niba muri abakristo batagira ikintu kimwe kibatsindisha, nimba imitima yanyu itabatsindisha, ubwo rero mugira ugushira amanga, mugira umunezero, mugira ubushizi bw'amanga mu munezero mu Mana. ntacyo bitwaye uko bimeze, kiretse uko kwizera gutunganye guhishuriwe mu buzima bwanyu, bikaba bifatika bihari, atari ibintu umuntu yibaza, ibintu yemeye gusa. oya, nubwo umuganga yababwira yuko muri ko murapfa mwicwa na kanseri, ibyo nta kintu na kimwe bisiguye nimba mufise urwo rubuto rwo kwizera, mufatira Imana ku ijambo ryayo. ukwizera nyakuri gushobora gufatira Imana ku ijambo ryayo, ni urubuto rwayo. murabona, kuko abantu zikira gihe kera nka Eliya n'abandi barakora bagaseruka bafise ukwizera gutunganye inyuma y'uko ijambo ry'umwami ryabashitseko. Eliya yari abizi ko yakoze byose nk'uko bihuje n'ijambo ry'umwami, kandi yashobora gusaba umuriro uvuye mu ijuru. murabona, umuriro Imana yishurana umuriro, niyo Mana nyakuri. murabona, si ikintu twiyumvira ko canke ngo twibazebaze, ni ukwizera gutunganye gushingiye ku masezerano atunganye y'ijambo ry'Imana. kandi turabona yuko Imana irabyemeza ahantu hose bayizeye bakagira icizere. mbere no mu bahanuzi bose, kuri Aburahamu nk'akarorero, we yizera Imana. mbega byari kugenda gute kundi? raba,
avait reçu la parole du yari Seigneur, yaronse ijambo ry'umwami, lui umwami parlait, yari yamuvugishije, il a cru hanyuma yizera imana, kandi ibyo rero abiharugwa ko nko kugororoka. en était de même. Ni nako byagenze kuri Eliya n'abandi bahanuzi bose. L'avait dit, Ijambo ry'Imana ryari ryabivuze, hanyuma ibyo birashika. Ni ya Bibiliya nyene uyu munsi, kandi ni ya Mana nyene. vous avez reçu Mwaronse urubuto, mwaronse ukwizera gutunganye, amasezerano yose y'Imana aba ari yanyu. et beaucoup de gens viennent Abantu benshi rero baraza bavuye mu ndimi zitandukanye, Imana ikabafasha bose. poser la question, Bakunze kumbaza ikibazo ngo n'avez-vous pas peur, frère Branham, umwene tabuna mbega ngo ntugire ubwoba à des gens de différents kubwira abantu bavuye mu bihugu bitandukanye? Nta na rimwe. me rêvent. Iyo amishuriye uyu munsi yuko George Washington ategerezwa kuzuka avuye mu bapfuye, noca ngendayo ubunyene, kandi nomenya yuko ibyo bitegerezwa gushika, kubera yuko Imana yoba yabivuze. Regardez, Raba, à l'époque autrefois, kariya kera, igihe nari ariya i Finland, hanyuma kariya gahungu kari kapfuye kategerezwa kuzuka, mort au bord de la route, kari kapfuye kari hakurya y'ibarabara, kagonzwe n'imodoka, kari kapfuye. je l'ai Hanyuma ndakaraba, réalisé que cela menya ko correspondait ibyo bihuje neza neza n'iyerekwa iryo nari narabonye imyaka yari yabanjirije ibyo. Hanyuma navuze ati ukuri ku mwami avuze, uku ni ku mwami avuze. Narabanje kuraba ibikikije aho hantu, hanyuma ndamenya yuko ari byo nyine nari narabonye vision. mu iyerekwa. Et Hanyuma nashoboye kuvuga, ndavuga ngo uku ni ku mwami avuze. Uwo mwana natavuzuka mu bapfuye quelques minutes, mu minota mike, je suis ubwo rero un faux ndi prophète. umuhanuzi w'ikinyoma, Je suis un faux prophète. ndi umuhanuzi w'ikinyoma. Ibyo ntibitashika. Rero murashobora muce munsora munyurukane muri Finland, ariko mw'uwo mwanya nyene ibyo byarasoje, umwana aragaruka arazuka. Murabona ukwizera gufatira Imana ku ijambo ryayo. Dieu Imana m'avait parlé à travers la vision. yari yambwiye biciye mu kwerekwa, Si une ariko vision iyo était contraire yaba ukwizera, yaba iyo yerekwa ryari rihushanije n'ijambo, ntimubyizere. Oya, iyerekwa ryose rivuye ku Mana riba rihuza n'amajambo yayo. dise cette parole de Ibyo ijambo ry'Imana ryose rivuga notre confiance. ribereye ko tubyizigira ibyizigiro byacu byose, kandi turabizi ko dushobora gufatira Imana ku iryo jambo. Bien sûr, Nibyo Dieu doit si Imana itegerezwa kurihagarara ko ukwizera gutunganye gufatira Imana ku ijambo ryayo. Ntimukwiye kugira ubwoba Dieu parce ko gufatira Imana ku ijambo ryayo muri ko murasenga. Ibyo bitegerezwa gushika nk'uko byagenze kuriya mugore yariko ayagoye indwara ava amaraso. Yesu yari afise ukwizera gutunganye, yari ijambo, kandi namwe mutegerezwa kuba umwe na Yesu. Ijambo ritegerezwa kuba muri mwebwe, nk'uko Yesu yavuga ngo nimba amajambo yanje ari muri mwebwe namwe mukaba muri jewe, murashobora gusaba icyo mushaka kandi ibyo muzobihabwa. Mwizere ko ibyo mwasabye mwamaze kubironka, kandi ibyo muzobihabwa. Murabona, iryo ni isezerano rya Yesu. il nous a dit Yaratubwiye ati nimwaguma muri jewe, ijambo ryandikanywa muri mwebwe, murashobora gusaba icyo mushaka. Rero mumenye igihagararo cyanyu muri Kristo, gwe mufatiye mu byanditswe mwebwe nk'abizera. Murabona, mutegerezwa kumenya igihagararo cyanyu, dans laquelle icyo Imana yabashizemwo muri Kristo. Murabona, vous pouvez la prendre. ni murashobora kubifata mukabifata bite ku ijambo ryayo, kandi isezerano ritegerezwa gusohoza, kuko Imana ihagarara ku ijambo ryayo. Nako bimeze kuri abo bose
dusoma ibisomwa byabo hano muri bibiliya bashinga intahe par ce qu'ils ont fait. biciye ku byo bakora, bashinga intahe yuko bafatira Imana ku ijambo ryayo. Mwizere yuko ibyo musaba mwamaze kubihabwa, mumenye igihagararo cyanyu, mumenye imiro yanyu yo kwizera, mumenye ibyo Imana yabateguriye, kandi nimba ubuzima bwanyu butabatsindisha, ubwo rero murashobora gufatira Imana ku ijambo ryayo, kandi izotegerezwa kubyemeza, kubishitsa. Nibyo Qu'est-ce que c'est? Nous pouvons prendre Dieu mbega ibyo ni biki? par sa parole. dushobora gufatira Imana ku ijambo ryayo. Après tout, il est le même. Nyuma ya byose ni wa wundi nyene. Ntacyo bitwaye amasezerano yose ayo yaduhaye, uwayatanze Accomplira. azoyasohoza. Quelles que soient les promesses que nous avons. Amasezerano yose twari dufise, nta kundi kuntu byogenda, si uko tugira ikintu dukora ku ruhande rwacu, ariko dukwizera uko Imana ibyora mu mitima yacu ku bwa mwemu wayo. Peu importe. Ntacyo bitwaye Bien, nous prions iburyo dusenga, kireka que soit imero y'umutima, inyifato y'umutima imeze neza imbere y'Imana. Bitari uko tuba dufise ugutsindwa mu mutima. Uko niko ibintu byose bibanza gutondekwa bigashika muri gahunda, kugira ngo Imana igaragaze ubushobozi bwayo n'ubwiza bwayo. Ubwo rero quelqu'un après. umuntu agize ubwoba biramushikako, ikintu cyose atinya. C'est ce qui s'est passé avec Uko niko byagenze kuri Yobu yabivuze uko aravuga ngo icyo natinya nicyo canshitse ko, nicyo canshikiye. Murabona, que nous craignons. ibyo dutinya biza kuri twebwe, kandi ibyo twizera nabyo biradushikira. Amen. Murabona, Vous craignez. nimwatinya yuko hari ikintu kizobashikira, Vous craignez qu'on prie. mutinya yuko ngo basengera nimukire, ntimuzokira. Si vous croyez. Ariko mwizeye yuko muza gukira, ubwo rero muba mufise igifatika, kandi ibyo bitegerezwa gushika. Byose bivana n'inyifato yanyu. Voyez. Murabona, Même si vous allez chez le médecin. mugiye no ku muganga, Avoir confiance. mutegereza kuba mufitiye icyizere uwo muganga. Bitameze nk'uko, Il ne vous aidera pas. ntazoshobora kubafasha. Ayez confiance. Mugirire mo kimwe, mugire icyizere iyo miti abaha mukayemera. Il ne pourra pas non plus vous aider. Bitari uko ntibishobora kubafasha. Nibyo minsi yose ibyo bivana no kwizera kwanyu n'inyifato mufise. Petero ntiyagize ubwoba, La parole du Seigneur lui ijambo ry'umwami yararibwiwe, hanyuma agendera ku mazi. Murabibona, ariko mu nyuma amaze kugendera ku mazi, nous ne savons pas combien de temps ntituzi igihe cyangwa ntituzi aho yoba yarashitse mu kugenda, ariko il a ensuite regardé les vagues. igihe yatangura kuraba imikuba, Mais il a dit, Seigneur, yaravuze ati, mwami, toi, nimba ari wewe, moi. ntegeka mbwira nze kuri wewe. Et Jésus dit, Hanyuma Yesu aramubwira ngo ingo. et déjà il sortait de la barque Ubwo sans poser de questions. arasohoka mu bwato atabajije ibibazo, yarazi ngo umwami yambwiye, yampamagaye, Et je m'en vais. uburenda agiye. L'instant d'après, il Inyuma yaho yariko aragendagenda hejuru y'amazi. Oh, mbega igitangaza! d'abord c'est seulement quand il a regardé les vagues. Nigiye gusa igihe araba imikuba, Alors le Seigneur lui a tout de suite tendu la main. umwami yamuhaye ikiganza. Voyez-vous, quand Mu nyuma il a raisonné, murabona igihe yatangura kwiyumvira, igihe atinya, cela lui est arrivé. byaramushikiye. Ariko n'igihe yizera yashobora kugendera, byose bivana n'inyifato yacu. Nimba twizera, ibintu byose birashoboka. Ni urubuto tuba dufise, ni ukwatura ku kwizera kwacu, kuko ibyo ni ijambo ryavuze. Ni ukwizera gutunganye niko turonka, ni ukwizera gutunganye niko turonka, bifatiye ku ijambo ry'Imana, bifatiye kuri mwe mu w'Imana. Quand quelqu'un dit, ah, Sigiye umuntu avuga ngo ngo ngiye kuraba nimba bishika, nimba biba. vous arrêtez de penser. Igihe muhagaritse kwiyumvira, hanyuma mugatangura kwizera Imana, mubifatira ku ijambo ryayo, nka Aburahamu La mort de son propre ntiyaravye ingene umubiri wiwe la mort de son propre corps. usa n'uwapfuye, Regardez vers Dieu. yaravye Imana, kandi yarazi ko Imana ishobora kugumya ijambo ryayo. Cela
nibyo ukwizera gutunganye. Murabona Yesu yaba mu isi iyo ata muntu n'umwe yashobora kwibaza ko, kandi iyo yari isi yo kwizera gutunganye. Kandi muri iyo si yo kwizera gutunganye, twebwe iratwugururiwe, twebwe nk'abizera turashobora kwinjirayo. Ndizera yuko mubitahura. Turashobora kugendera mu kwizera byacitse igifatika muri twebwe, kuko umugeni agizwe n'ibigize umukwe, kandi umugeni ategerezwa gushigwa mu mero yaho azamurirwa kugira ngo azamurwe. Ari ikintu gitegerezwa kuba kivuye ku Mana mumwe wese muri twebwe. Murabona, twabatijwe muri mwemu yera mu mubiri w'umwami, kandi tubayeho mu kwizera, tugendera mu kwizera. Ubwo rero ntibishobora gutahurwa n'isi yose, kuko abagendera mu isi yo kwizera, uko kwizera ntikwigera kunanirwa. Uwo muntu arabimenya we. Murabona, si ikintu c'amayobera, oya, ni ukwizera gutunganye. Niko turiko turavuga, tugendana n'Imana yonyene mu isi y'ukwizera. Murabona, ibyo ari byo byose nta gukekeranya na guto kuba kugihari. Nta n'umwe, mbere nta n'umugwanizi ntashobora kubaka ibyo Imana yabahaye. Ukwemeza gutunganye ku kwizera bidashobora kunanirwa. Murabona, nta kintu kimwe c'amayobera, ariko ukwizera gutunganye mu bizera. Baratwigisha ngo nitwahangana n'umugwanizi azoduhunga. Mbega twamugwanya gute? Murashobora kumutera umugongo. Murabona, ntimukeneye kumwumviriza, oya, ntimubikeneye. Ahubwo ufise amatwi niyumve ico mwemu abwira amashengero. Ico umugwanizi avuga ntimukeneye kumwumviriza, oya, nimwumvirize ico mwemu abwira amashengero. Ufise ugutwi kugira ngo yumve niyumvirize ico mwemu abwira amashengero. Ehe, ufise ukwizera, uwo ugutwi kwe kuguruye arabona, kandi ufise ubwenge niyakire. Abandi nibidashikirwa, ariko uyo afise uko kwizera gutunganye yinjira mu bintu by'Imana, kandi bikamushikira, akabihabwa. Ibintu byose Imana ivuga, tuvuga amen kuri ibyo. Ni ukwizera gutunganye. Umugwanizi ntazoguma igihe kirekire akikuje abantu nk'abo. Bamuteye umugongo, ntibacumviriza ibyo ashaka kuvugavuga, bo bumva gusa iby'Imana ivuga mu ijambo ryayo. Kandi umugwanizi rero aciye aza yose akavuga ngo haranditse, turashobora kwishura kandi haranditse. Kandi ategereza kuturekura akaja kure. Ingene ari byo gitangaza. Yesu yaravuze, aravuga ngo ntukagerageze umwami Imana yawe. Satani inyuma yanje. Uko niko byanditswe, kuko Satani yagerageje umwami Imana yacu, ariko umwami we yamwegereye n'ijambo, aramubwira ati ntukagerageze umwami Imana yawe. Ngibyo Yesu yaciye muri ibyo bintu byose. Ubu rero ukwizera gutunganye
par le Seigneur lui-même. kuremwa n'umwami ubwiwe. Ukwizera gutunganye koza kukarengana ibintu byose ducamwo. Ukwizera gutunganye kubona inyishu kuri buri kibazo. Ukwizera gutunganye gufatira Imana ku ijambo. Murabona, Le maître, notre maître, databuja wacu, fait en lui ukwizera gutunganye muri we kwiganzurira byose n'ibyo gucamo kose nibyo. cette foi Uko kwizera gutunganye kw'ijambo ry'Imana en Jésus-Christ kwimbitse muri Yesu Kristo niko kugenzura ibintu byose, niko kugenzura ibintu byose dushobora gucamo. Ariko birakwiye yuko uko kwizera animé par l'esprit gushobora kuba gushuhijwe n'urukundo. Uko kwizera gushushwa n'urukundo, kuko ukwizera kutagira urukundo nta kintu na kimwe biri kandi ntibishobora gukora. Vous voyez par exemple Murabona nk'akarorero, un jeune couple. abantu babiri bari hamwe, dufate umuhungu akiri muto n'umukobwa akiri muto, imitima yabo imwe, umutima we uterera ku bw'uwundi, ariko Confiance l'un. bategereza kuba bizigirana, kandi urwo rukundo rero nirwo rubashira hamwe. Niko rero binagenda no guhura n'Imana, ni urukundo nirwo dushira hamwe. Nimba umukobwa yizigira uwo musore hanyuma akamukunda, ni nako bimeze no mu rundi ruhande. Nimba dufise urukundo tuturagira n'icizere, ni nako bimeze ku bintu byo mu buryo bw'imwemu, ni ibintu by'ukuri, kuko turakundana bamwe ku bandi. Imana yaradukunze, dukunda Imana. Murabona, nta kundi kuntu byogenda, kandi nicyo gituma tugira ukwizera uko yaremye muri twebwe ku bw'ubuntu. Nibyo nicyo gituma ukwizera n'urukundo bishigwa hamwe. Ukwizera ntigushobora kuba gukora hatarimo urukundo. Oya, urukundo ni igisabwa cya ngombwa gitangurira mu kwizera kugira ngo bishigwe bikore. Kandi twashikaniwe umwami kugira ngo wenyine ubwiwe ashobore gukoresha uko kwizera muri twebwe, kugira ngo amasezerano y'Imana ashobore gusohoza mu buzima bwacu. Murabona, nibyo turashobora gusenga tukamenya yuko Imana ariyo kwizigirwa ku ijambo ryayo. Abantu babiri baba bagiye kubakana, barakundana, si mu byiza gusa, ariko no mu bintu bitabanezereza, ariko ibyo naho byoca mu bigeragezo ntacyo bitwaye. Igihe cyose haba hari urukundo, haba hari ibyizigiro, haba hari kwizigirana hagati muri bo. Nimba hano mu ino si abantu bashobora gukundana bagahagararana hamwe, mbega ntibirushirije yuko Imana ishaka kwiyunga natwe mu rukundo rwayo? Murabona, Imana yabakuye mu bintu muri byose, mu myanda yose, yarabatunganije, yarabakunze, ibakunda urukundo rutunganye. Nimurabe icyo mwari muri ubwa mbere, murabe n'icyo muri uyu munsi. Nimurabe, mbega ntimushobora kugira ukwizera muri uwo yabakunze nk'uko? Mbega ntimukwiye kumugira icyizere mukamenya ko ijambo ryiwe ari ukuri? yankuye hariya, yabakuye mu cyaha. icyo nicyo gishinganahe cyacu, yuko yadukunze. nk'uko umugore yavuga akavuga ngo sindi icyo ntegerezwa kuba, ngo ariko sindi n'icyo narindi. Murabona, kumbure niko bimeze kuri twebwe, ariko Imana
yadukweze idukura hariya. Ubu rero turi hano kugira ngo ishobore kutugira ikintu kubwo ubwiza icubahiro c'izina ryiwe, ikintu gitunganye, ikintu yo ubwayo ikora muri twebwe. Kandi twabonye urufatiro twubatse kuri go kandi turabizi yuko Imana niyizigirwa ku ijambo ryayo. Amen. Ntimugire ubwoba bwo gufatira Imana ku ijambo ryayo. Amen. Imana ibihagarara ko ihagarara ku byo yavuze, nirwo rukundo ubwayo. Ntaco bitwaye ico dukira cose, ni urukundo mu bintu byose biba, nirwo ruhagarara neza. Imana iradukunda, natwe turayikunda, kandi twizera ibyo yavuze, kandi inarindiriye irumva ibyo tuyibwira. Ukwizera gutunganye kuratunganye, kandi kurera gufatira Imana mu ijambo ryayo, mu rukundo rw'Imana. Ubu rero muciye muvuga ngo ko mukunda umugabo wanyu, mutegerezwa kuba mumwizigira. Nta kintu na kimwe rero muzokora kibi. Ubu ni gute muragaragaza yuko mukundana by'ukuri? Nibyo, umuntu ari umwizigirwa ku mugore wiwe, nawe akaba ari umwizigirwa ku mugabo wiwe. Ico ni kimenyamenya c'urukundo nyakuri, kandi uko ni nako bigenda mu bintu byo mu buryo bw'impwemu. Urukundo nyakuri rugaragazwa n'ubwizigirwa, n'ukwizera, ukwizigirana umwe ku yundi, kandi ibyo mukora nibyo bibigaragaza. Tugira uko kwizera gutunganye mu ijambo ritunganye, nk'uko byari bimeze kuri Yesu. Ubu rero mwumvirize neza, biciye kuri uko kwizera mu ijambo ryiwe, byose biraneshwa. Ukuzimu, urupfu, byose turabizi ko Imana ari Imana, kandi ukwizera gutunganye mu Mana itunganye bizonesha, bineshe byose. Ingwara ntishobora kubaho imbere yayo, nta kintu na kimwe gishobora kuguma gihagaze imbere yayo. Ukwizera, ubushobozi bwava mu ntumwa. Turabizi ko abagwayi barakira, ibintu byinshi byarakozwe n'ibiganza byabo. Kubera iki? Kubera yuko umwami yari muri bo, kandi yemeza ijambo ryiwe biciye ku bukozi bwabo. Murabona ijambo ubu rero riri muri twebwe. Yaravuze ngo nimba amajambo yanje agumye muri mwebwe, murabona umugesha utegerezwa kugaragazwa. Murabona ibyo nshaka kuvuga, si ibintu mwibaza ngo birasanzwe, ariko muba mubizi ko ari gifatika. Ntimufata ko bimeze uko gusa, ariko muba mubizi. Ni urubuto. Yesu yaravuze ngo nimwasambura uwo mubiri nzowuzura. Murabona yari ibizi, yarazi ico ivyanditswe bivuga. Uko niko byari biri, kuko havuga ngo sinzokwemera yuko uwera wanje abona ukubora. Murabona n'ibindi. Dawidi yari umuhanuzi, yari yarabivuze. Yesu yarabizi yuko iryo jambo yarifatiye kuri we, nico gituma yashobora kubivuga. Murashobora kugira ico cizere nyene gitunganye mu Mana itunganye, kandi bitegezwa gushika. Yaravuga ngo musambure urusengero. Uko niko byari byanditswe ngo sinzemera yuko uwera wanje abona ukubura. Yarafitiye icizere cuzuye yuko kwizera kuzuye ko azonesha kuzimu, urupfu na kuzimu, kuko ico cari camuzanye. Murabona yaravuze ngo nzo muhagurutsa. Nibyo, nimba muri abakristo
bénédiction. muba mufise umugisha kandi muba mufise uburenganzira ku mugisha wose uza kuri mwebwe biciye ku gucungurwa kwa Yesu Kristo yapfiriye mwebwe. Bien sûr, Nivyo vous avez le droit, muba mufise uburenganzira, si ibintu mwibaza gusa, une acceptation. si ibintu mwemera gusa, ariko ni ikimenyamenya cy'uko ijambo ry'Imana ari ukuri kandi yuko buri sezerano ryose ritegerezwa gusohoza. Byose biba bimaze kubeshwaho no kwizera. Ibyo Yesu byose yovuga Fait se produire. Vous voyez, birakogwa. Ijambo ryiwe ryari ijambo ry'Imana kandi dufise ivyo byanditswe nyene. Uyu munsi Yesu aravuga ngo igihe muzobwira uwo musozi, vous de quoi il s'agit? murabona ibyo ari byo. Nshaka ko ivyo byinjira cyane muri mwebwe. Nivyo C'est la même chose. nico kimwe. Yarabizi Qu'il était agréable à Dieu. ko yarahimbaye Imana, Ce que la parole de Dieu yarazi ico ijambo ry'Imana rivuga, c'est sa position. yarazi igihagararo ciwe. Et vous voyez, Kandi murabona il avait entendu. yari yarumvise havuga ngo uyu ni umwana wanje nkunda, uwumpimbara rwose. Il n'avait en lui aucune condamnation. Muri we nta gutsindishwa na kumwe kwari guhari. Nimba muri abahungu n'abakobwa b'Imana hanyuma mukaba muhimbaye Imana, ubwo rero natwe niba dufise ikidutsindisha, urubanza rudutsindisha muri twebwe, Alors nous non plus n'avons natwe pas de condamnation. ntituba dufite urubanza rudutsindisha muri twebwe. Amen. Ahubwo dufatira Imana ku ijambo ryayo tukamenya ko ibyo bitegerezwa gushika. Iravuga ngo igihe mubwira uwo musozi ngo nushinguke utabwe mu kiyaga, ibyo bitegerezwa gushika nimba mwizera yuko mwahawe ibyo mwasabye, nimba mwizera yuko mwamaze kuronka ibyo mwasabye. Nivyo ubu rero mushigwa muri ico gihagararo kugira ngo mutume ijambo ry'Imana rija mu bikorwa, ariko birakwiye yuko mugira ico kwizera kuzuye, uko kwizera nyakuri kukuri. Ndabizi yuko byo nukuri, J'en ai fait l'expérience. je nabibayemwo kandi Imana yaravyemeje inshuro nyinshi. Jewe ndicabona cyuko ijambo ry'Imana ryasoje mu nshuro ibihumbi bishoboka. Yo we umuremyi arengereye, ari hejuru y'ibyaremwe byose kandi aba ahari amuri ijambo ryiwe, Et il est là avec kandi abari ngaho kugira ngo aryemeze. Yaravuze ngo nimwabwira uwo musozi nimurabe. Yaduhaye ububasha bwo kwizera. Ibyo yavuze ni iby'ukuri. où devrions-nous Mbega twategerezwa guhagarara hehe? Uko kwizera gutunganye atari iyerekwa. dites ce que la parole de Dieu dit. Vuga ibyo ijambo ry'Imana rivuga, vuga ijambo kandi ibyo bitegerezwa gushika. Parlez simplement Vuga gusa comme il me l'a dit. nkuko yambwiye ngo vuga utukwavu tw'ishamba dukima Deux fois, trois fois. rimwe kabiri gatatu, nyene nkuko nyene ntumye ndabivuga niko byagenze. Murabona Parole est aussi puissante. ijambo naryo riracari iry'ubushobozi nkuko ryari riri igihe yabivuga ubwayo. Ibintu byose bitegerezwa kunama bikisanisha n'ijambo ryayo, niko bitegerezwa kumera. Ijambo ryayo rifise ububasha burema, bitegerezwa gushika. Ibyo yavuze mu ijambo ryayo bitegerezwa gushika. Bien sûr, Nibyo cela doit arriver. bitegerezwa gushika Écrit kuko biba byanditswe, cette foi kandi biciye kuko kwizera turamura amaso tukaraba uwadupfiriye i Golgota. ces promesses Ayo masezerano ni ego kandi ni amina. Mwizere yuko mwamaze kubironka ibyo ijambo ry'Imana ribasezeranya, kandi ibyo mutegerezwa kubihabwa. vous voyez, Murabona, regardez, il a servi murabe yakoreye abandi kiriya gihe kera, fait la même chose aujourd'hui. kandi n'uyu munsi nibyo akora.
yasezeranije ibyo nyene Et la même chose kandi ibyo bintu nyene biba bikorejwe n'iryo jambo nyene n'uwo mwemu nyene nk'uko yabivuze muri Yohana 14:12 no muri Mariko 16 no muri Mariko 11 n'indi mirongo. Murabona il est apparu de la même yaserutse mu bwo buryo nyene ko byari bimeze mu isezerano rya kera no mu isezerano rishasha, kandi yagaragaje biciye ku mwuzuro wose w'ijambo ryiwe. Murabona Kristo l'Esprit Saint. ni mwemu yera. Kristo ni wewe mwemu yera. Ijambo Kristo risobanura ngo umusigwa, uwasizwe. Kristo yari umusigwa. Mbega ni bangahe bazi yuko ariko bimeze? Murabona A été loin. yarasizwe, asigwa mwemu yera. Murabibona La Bible nk'uko Bibiliya ibivuga mu byakozwe n'intumwa Jésus est yuko Yesu w'i Nazareti yarasohotse agirira neza abamukikije, yarasizwe mwemu yera. Ubu rero twasizwe n'uwo mwemu nyene w'Imana, twasizwe n'umwami, nous sommes loin du Seigneur en twasizwe n'umwami mw'ino minsi ya nyuma. Turi abasizwe n'umwami mw'ino minsi ya nyuma kugira ngo ukuzuka kwa Yesu Kristo gushobore kwemezwa nk'uko kuri, kuko aba muri twebwe mu mero ya mwemu yera, agendagendera hagati mu bwoko bwiwe, mu mugeni wiwe, akora ibyo yakora kandi adutegura uko kubwo amazimano y'ubukwe. Bya bimenyetso nyene, ya Mana nyene, ya jambo nyene, kwa kugaragazwa nyene kw'Imana nyene. Ndabyizera n'umutima wanje wose, kandi ndabibona ni igifatika, ni ijambo rirema, ni ukwizera gutunganye. Mwiyumvire gusa ku bintu byose ibyo umwami yakoze. Murabe ni ukwizera niko kwarenze kurengera byose. Murabona ya nkingi nyene y'umuriro iri hagati muri twebwe, bya bindi nyene biraba, kandi abantu bategerejwe gushingira intahe mbere na siyanse yategerejwe kubyemeza. Mbega ni kangahe ibyo byagaragajwe bwa mbere n'imbere y'uko ibimatanijwe byugururwa, byari byanditswe mu binyamakuru bya burindwi. Murabona mwemu yera yabishuye imbere y'igihe. Mwese murabizi ni ya Mana nyene, kandi ni jambo ry'umwami, niyo nkota ikarishe gusumba inkota y'ubugi bwose, irinjira igatandukanya imwemu n'ubugingo, igatandukanya amagufa n'imisokoro. Uwo mwemu wiwe ari hano, ndabizi, kandi ukwizera gutunganye, amen, kuremwa n'ijambo ryiwe na mwemu wiwe. Ngaho dutegerezwa gushika ko gutunganywa rwose mwo kwizera twebwe nk'abantu b'Imana. Murabona tugeze aho tugomba tuve mu bihe dushikimiye bidashira. Murabizi ibyo umwami yakoze mu minsi ya Nowa, mu minsi ya Sodomu n'Igomora, mu minsi ya Yohana Umubatizi. Ariko ubu mu bizera igihe cyashitse kubwo ukwizera gutunganye, kugira ngo kugaragazwe, kubwo ukugaragazwa gutunganye kwamwe mu yera, kubwo uguhishurwa kw'ijambo ryuzuye. Mwiyumvire kuri ibyo, ni ya Mana nyene, ni rya jambo nyene, kandi ni ijambo ririnjira, riracungetera, rigakora, ririnjira gusumba inkota, rigatandukanya imwemu n'ubugingo, amagufa n'imisokora. Ubu rero mwiyumvire yuko iryo jambo ni Imana, kandi rirarobanura, ijambo rifata ingingo zose muri twebwe, ry'ubushobozi, kandi rirahata, rirakomeye, rirahagije. Haleluya! Duhimbaze Imana yashoboye kugirira ijambo rizima mu bugingo bwacu.
kandi turabizi yuko ijambo ritunganye ryarahishuwe kugira ngo ritegure ubwoko butunganye ku bw'izamurwa ritunganye mu kwizera gutunganye tuhagaze mu kwizera gutunganye. Murabona yakoze ibyo bintu byose. Raba turashobora kuduga mu kwizera gutunganye. Mwe mu wiwe ari hano, ibyo murabizi. Musigaranye ikintu kimwe gusa cyo gukora, ni ukwizera mukabyemera. Ibyo murabizi, murabyizera. Amen. Azi byose, ibyari bihari, ibihari, ibizoza, ibyo byose mukeneye. Mbega murabyizera yuko azi byose?